Seguidores del canal Technicenter, servicio técnico autorizado de la marca Oster. Por aquí tengo una licuadora que me hacen llegar. Vamos a proceder a abrirla. Por aquí, este tornillo parece que está bastante oxidado. Vamos a revisar. Sí, tiene bastante óxido. Vamos a ver si podemos abrir o limpiar el cuadro para poder agarrar con el desarmador. Caso contrario, tocaría de pronto con un taladro y una broca. Bueno, el cliente nos comenta que esta licuadora ha estado trabajando y dejó de trabajar. Se apagó y no prendió más. Vamos a conectar a la corriente y vamos a hacer las pruebas. Mira, como que quiere por ahí, pero ya no quiere. Entonces vamos a desconectar. Ahora vamos a abrirla. Listo. Ahí estamos ya llegando a la parte del motor. Bien, entonces continuamos por aquí con la reparación. Para esto brevemente tenemos que tener un multímetro para ver si está bien el cable que alimenta al motor. En este caso el cable de corriente, o algunos lo llaman como ombligo. Yo lo llamo el cable de poder. Bien, entonces para esto vamos a poner el multímetro en la escala de continuidad y vamos a probar el cable de poder. Este es con esta espiga y este de acá debe ser con este de acá. Está bien el cable. Movemos el cable por ahí. Sí, está bien el cable. Bien, ahora vamos a ver el contacto o continuidad que tenga entre sí los carbones. No tiene contacto. Ya, entonces el problema está por aquí. Los carbones tal vez están un poco recalentados y no está pegando con el conmutador. No está teniendo contacto con el conmutador. Carbones, hasta donde logramos observar, está enterito, está nuevo. Ya, mire, aquí está el problema. Uno de los carbones ha estado en cero prácticamente, vean. Está en cero. Entonces tenemos que reemplazar este carbón por otro que esté bueno, ¿no? Ya, entonces este es el problema. Vamos a ver si conseguimos el carbón para hacer el reemplazo. Muy bien, por aquí ya tengo el carbón para reemplazar. Vamos a colocar ahí. Bien, ahora vamos a hacer ya la prueba ahí. Conectamos a la corriente, sostenemos un poquito ahí. Listo. Perfecto, ahí está ya. Era el problema los carbones. Y ustedes se preguntarán por qué se desgastó un solo lado del carbón. Sigan el video hasta el final y ahí les estaré explicando. Suscríbanse al canal, que no les cuesta nada. Denle una manito arriba. Cualquier inquietud, háganos saber en la cajita de comentarios. Ahí les estaré tratando de dar respuesta a todos. Bien, seguidores del canal, aquí estamos ya de regreso. Miren, y ahí está. Estamos haciendo las pruebas, miren. Así tiene que quedar firme. Amigos seguidores del canal, ya saben, compartan este video para que llegue a más personas que se interesen en este arte. Y si usted quiere aprender a reparar en casa, pues también lo puede hacer, pero tiene que tener un poquito de conocimiento al respecto de la electricidad o de la electrónica. ¿Por qué se desgastó solamente un carbón de un solo lado? Es porque el carbón se ha quedado pegado directo así. En este caso vamos a hacer como un ejemplo. Vamos a poner un ejemplo por aquí. Vamos a conseguir un rotor. Listo. El carbón adentro en el portacarbón ha quedado como pegado. ¿Por qué? Porque le ha caído un poco de alimento así o de comida. Entonces ha quedado pegado fijo así. El resorte queda así. Entonces ya no resortea. Por eso se va desgastando más. Cada vez que va girando, va aplastando el resorte. Como es un resorte duro, va aplastando y va asentando más solo un lado. En cambio el otro lado, pues como ha estado suelto, hace que haga esto, tenga fuga. En cambio el que queda pegado queda fijo, firme, ya no tiene fuga, entonces se va desgastando un solo lado. Eso es, amigos, para que ustedes tengan conocimiento, aprendan por qué se quema o por qué se desgasta de un solo lado el carbón. Bendiciones, hasta la próxima, sigan mirando.